Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Didim Zümrüttepe'deyiz. İsmini sürekli söylüyoruz. Niye? Çünkü son zamanlarda ben bir Yeşiltepe hevesi sardı bende. Sürekli Yeşiltepe'den villa çekip kanala yüklüyorum. Yeşiltepe'de çekim yaparken de sürekli anlatırım. Yeşiltepe, Seyrantepe, Zümrüttepe diye bu bölgenin ayrılmış bazı yerleri var. Parsellerde 700 metre ve üstü olanlar Yeşiltepe'de, 600 metre ve civarı olanlar Seyrantepe'de, 400 metre ve üzeri 410, 415, 420 metrekare parsellerde Zümrüttepe'de bulunuyor. Ama bu tepe hakkını veren bir tek Zümrüttepe gibime geliyor. Çünkü Yeşiltepe, oraya niye tepe demişler anlamıyorum ama daha çok böyle zeminde kalıyor. Zümrüttepe'nin alanları da böyle yukarıdan, çünkü birazdan yukarı çıkınca net göreceksiniz. Manzarası bu saydığım bölgelerin tamamını görebileceğiniz konumda. Burada arsalar söylediğim gibi arkadaşlar 400 metre ve 400 metre üzerinde, yani 410, 405 parselasyonu bu şekilde yapılmış. Biz şu anda 415 metrekare arsanın üzerine kurulmuş müstakil bir villa tanıtacağız. Asıl amacımız villayı tanıtacağız, doğru. Güzel bir villa, o da doğru. Manzarası, şekli, şemali, içerideki konumlandırılması çok güzel. Yarım bir inşaat. Siz şu anda buradan tam bitmiş olarak görüyorsunuz ama mutfak dolapları vesaire eksik kısımlar var. Onlar tamamlanacak. Yani aşağı yukarı bir aylık bir işlem var. Ben bu bir ayı beklemek istemedim. Tanıtımı yapmak istedim ama tanıtımı yaparken de sizlere, çünkü çok soru geliyor. Ben sürekli lüks villa tanıtıyorum ama ben emlakçıyım, mesleğim bu. Arsa işi daha çok yapıyorum ama arsaları da anlatmamın en güzel yolunun bu olduğuna karar verdim artık. Bazı müşterilerimiz çünkü alıp kendi de yapmak istiyor. Hani maliyetten biraz daha tasarruf edebilmek adına. O amaçla da emsal bir video olabilir, emsal bir villa olabilir. En azından bu parsellerde, bu bölgelerde nasıl bir arsa alırsan, nasıl bir villa yaparsın, konumu nasıl olur diye size emsal olsun. Şu anda biz villanın girişindeyiz arkadaşlar. Önümüz açık. Açık ama kapanma riski var. Onu yukarıdan göstereceğim. Otopark bölümü yerleştirebiliyorsunuz. Burada sadece şöyle bir şey var. Standartta dubleks yapabiliyorsunuz. Burası da zaten dubleks ama altta bir kot olduğu için bu kot alanını yaya girişi, otopark girişi, ön tarafta gördüğünüz gibi büyük bir bahçe alanı, yan tarafında devasa bir istinat duvarı var. Bu duvarın arkası da havuz arkadaşlar. Ama havuz tahminim yarıya kadar falan geliyordur. Hani derinlik sınırı olduğu için daha fazla derinlik veremiyorsunuz. Bahçe alanı oldukça geniş. Yani net olarak söyleyemem ama keşke cihazı getirseydim de detaylı bilgi veriyoruz, ona göre bir anlatsaydım. Göz kararı söyleyebileceğim kadarıyla bir 70 metre, 60 metre, belki biraz daha aralarda da kalabilir. Bahçe alanı var. Çevresi tamamen çam ağaçlarıyla sınırlandırılmış arkadaşlar. Merdivenden villanın zemin katına çıkıyoruz. Burası zemin altı diyebiliriz ama yola sıfır olan kısım burası. Otopark bölümü de burada. Dediğim gibi karşıda bak gözümden kaçmış bir musluk yerleştirilmiş. Hani siz bu şekilde bir arsa alsanız yapacağınız oturum 3 aşağı 5 yukarı bununla aynı olacaktır. Bayağı bir basamak çıktık herhalde, bir 12-13 basamak çıktık arkadaşlar. Villanın zeminine geliyoruz. Eksik derken mesela merdiven basamaklarının kenarında korkuluklar eksik, mesela onlar yerleştirilecek. Yine aynı şekilde havuz başında bulunduğumuz kısımda korkuluklar yerleştirilecek. Bayağı bir yüksekteyiz. Yani metre olarak herhalde bir 4 metre kadar üst tarafta kalıyoruz. Aşağıda söylediğim gibi önü açık arkadaşlar. Görebildiğiniz yerlerin tamamı Yeşiltepe, Seyrantepe, Zümrüttepe bu tarafta. Ha bir de şöyle bir şey var. Onu da buradan merceğe tam yansıyorsa göstermek istiyorum. Karşı kısımda arkadaşlar Boseki kısımları, Engin Kent Villa sitesi hemen karşıda kalıyor. Orada parseller 300 metrekare civarında. Yatırım için en mantıklı yerler orası mesela. Oradan eğer düşünen müşterilerimiz varsa onlara da yardımcı olabilirim seve seve. Çünkü fiyat olarak uygun olup prim anlamında da en yüksek kazanç sağlayan arsalar en azından benim nezdimde o bölgeler arkadaşlar. Alarm öttü, sesi geliyor mu bilmiyorum ama herhalde bir küçük geliyordur. Hareket sensörlü, çünkü hareketimizi algıladıkça alarm ötüyor. Aktif olarak bıraktım ki videonun içinde de size canlı bir görsel olsun. Havuzumuz serinleme havuzu diyebilirim. Çünkü büyük bir havuz değil. Bunu artık defalarca söyledim. Arkadaşlar eğer denize uzak bir bölgede villaysa, evse, müstakilse vesaire fark etmiyor. Havuzunun bence benim gözümde büyük olması lazım ki denize burada sürekli gidemeyeceksiniz. Bu bölge denize 8 kilometre. En yakın deniz Akbük'te bu arada. Akbük'e gitmeniz 8 kilometre. Belki her gün gitmekten sıkılacaksınız. O yüzden havuzun biraz daha büyük olması bence çok önemli. Çok elzem bir durum. Çünkü serinlemekten ziyade biraz da yüzmek olarak kullanırsak daha sağlıklı olur. Bu yüzden benim tercihim, alarmı daha öttü. Benim tercihim havuz motorlarını burada duvara sıfırlayıp havuzu da 2 metre, 2,5 metre, belki 3 metre daha bu tarafa doğru getirebilirsek en azından yüzme olarak geniş bir alan kalıyor bize.
Ön tarafında güneşlenme bölümleri kalıyor. 3 karo 50'şer santimden desek 1,5 metre burada şezlongun rahat rahat sığabileceği alan var arkadaşlar. Bu arada çok şiddetli bir rüzgar var şu anda. Kim nazar etti bilmiyorum. İzleyicilerden bir tanesi nazar etmiş. Çünkü her video girişte ya kış geldi ama biz tişörtteyiz. Kış geldi ama hava çok sıcak. Artık soğuk, soğumaya başladı. Soğuk derken hepsi bu kadar işte. Birazcık rüzgar, Didim'in iklimini bu yüzden çok seviyorum. Şu bölgeyi kameriye bölümü olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Buraya bir musluk yerleştirilmiş ama şu duvarın biraz daha yükselmesi lazım. Kameriye bölümü için yeterli bir bölüm olacaktır burası. Villanın dış cephesinden antresit seramikler yerleştirilmiş. Kalan kısımları beyaz tonlarda. Zaten antresit ve beyaz artık sabitleşti. Birbirini hemen hemen tamamlayan renkler. Bahçe alanımız arkadaşlar buradan başlıyor. Aynı şekilde yine sol taraftan. Çelik kapı girişimiz arkada. Biz arkaya geçelim. Bu villanın birebir aynısı da yine yan tarafa yapılmış. Orası da aynı parsel, aynı arsa. Yani eğer siz de bir Zümrüttepe'den villam olsun hazırda gelip alabilirsiniz. Ya da ben alayım, yapılsın, kendim yapayım, yavaş yavaş yapayım, param oldukça yapayım. Ya da geleyim bir seferde yapayım, alayım, oturayım diyorsanız burada satılık arsalarda bulunuyor. Araştırmasını detaylı yapabilirsiniz. Ama arsada çok önemli kriterlerden bir tanesi, en azından benim gözümde. Ya 10 metrede bile arsanın değeri değişebiliyor. Aldığın yer tepedir, önü açıktır. Önü kapanabilir. Önümüzdeki gibi mesela bir kısımda arkadaşlar inşaata başlanmış. Az önce görmüşsünüzdür. Bir kat çıkmış. Bir kat daha çıkınca villanın, en azından bu villanın %15'lik kısmının önü kapanacak. Geri kalan gene açık ama zaten eğime doğru gittiği için diğer taraflar da açık kalıyor. Demem o ki yani bir 10 metrede bile arsanın değeri değişebilir. Bu arsanın fiyatı 4 milyondur. Bir yan tarafın önü imkansız kapanmazdır, 4,5'tur. Yani biliyorsunuz Türkiye'de kriterler her zaman kendini farklı şekillerde gösterebiliyor. Ana kapıya geldik. Çelik kapıdan içeri gireceğiz. Şurada klima tesisatları en azından hazırlanmış. Onları görebilirsiniz. Karşı kısımda çatıdan eğer yağmur sularını aktarmak için gider direkt bahçeye vermiş arkadaşlar. Çam ağaçları da komple her taraftan sınırlanmış. Ekstra burada söyleyeceğimiz pek bir şey kalmadı. Bu yüzden ana kapıdan, çelik kapıdan içeri girelim. Eksikler oldukça var. Başta da söylediğim gibi bunlar zamanla tamamlanacak. Ama ben yine de erkenden gelip size emsal olarak göstermek adına özellikle bu tanıtımı yapıyorum. Çelik kapımız bu sefer ortada cam var. Çift cam bu arkadaşlar. Yani bir kısım çelik buradan kırdım içeri girdim değil. Bunlar kırılmaz camlar. Elektrik paneli hemen sol kısımda. Akıllı ev paneli buraya geliyor. Yerden ısıtmalı. Tesisatı döşenmiş. Giriş katta direkt çelik kapıdan girişte bir adet ortak kullanım için banyo bölümü var. Burada etraf birazcık kirli. Bunu tekrar artık söylemeyeceğim. Bu kısımda bir tesisat var. Çamaşır makinesini burada kullanabiliyorsunuz. Giriş için bence oldukça geniş bir koridor diyebilirim. Sol taraftan merdiven başlıyor. Alırsanız yine siz giriş katta bu arsalarda bir adet yatak odası sığdırabiliyorsunuz. Metrekare buna müsait. Geniş bir yatak odası sığabiliyor. Rise spotlar tamamında tabii kullanılmış. Belki siz yaptıracaksanız aydınlatmaları zevkinize göre temelden yapabilirsiniz arkadaşlar. Yatak başlığı, duvar kısmı. Buradan bahçeye giriş çıkış yapabileceğiniz bir cam kapı alanı var. Panjurları otomatik. Rise spot demişken normal spot aydınlatmaları da yine aynı şekilde. Girişten itibaren başlıyor arkadaşlar. Salon ve mutfak alanının tamamının aydınlatması bu kısımda. Şurada bir sürgülü kapı, orada bir tane de burada arkadaşlar. 3 farklı kapı burada kendini göstermiş. Mutfak bölümü burası. Dediğim gibi mutfak dolapları henüz yerini almamış. Ama şu kısımdan şöyle bir L tezgah gelecek. Görüntü o. Yani tesisat burada olduğuna göre lavabo kısmı. Bulaşık makinesi için büyük ihtimalle bu kısım. Belki fırın ve buzdolabı buraya. Prizleri ona göre dizayn edilmiş. Buradan giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Televizyon ünitesi için şu kısım tercih edilmiş arkadaşlar. Yani bunu farklı bir yere almak mantıklı olur mu? Bence olur. Bu kısımda olması benim açımdan daha iyi olur. Çünkü şöyle bir L koltukla burada en azından hem manzaraya karşı oturabilirsiniz. Hem televizyonunuzu burada izleyebilirsiniz. Burası kör cephe olur. Arkaya, manzaraya ve havuz bölümüne sırtımızı dönmek benim sevmeyeceğim bir iş. Seven varsa bu şekilde de kullanabilir. Merdiven altı şimdilik boş ama gördüğüm kadarıyla buradan bir ayrım yapılmış arkadaşlar. Klasik olarak, Didim'in klasiği olarak artık beyaz taş ve %100 eminim yapay çiçekler orada yerini alacak. Merdivenden çıkalım. Üst katta 3 tane yatak odası daha var. 4+1 bir müstakil villayı tanıtıyoruz. Devam edelim.
Üst katta yani merdiven en azından çıkarken gördüğüm merdiveni ferah. Yani 2 kişi rahat rahat çıkar. Üçüncü sıkışır. Şu kısımda gene bir korkuluk olacak. Atlanmış. Ray spotlar buradan devam etmiş yine. Burada bir adet ortak banyo bölümü var. Lavabo tezgahı buraya gelecek. Orası belli. Duş yine köşeye aktarılmış. Islak hacim dibe aktarılmış. Bu kısımda dolap için herhalde banyo dolabı için ayrılan bir bölüm. Buraya da koyulabilir. Gerçi kapı içeri açılıyor, evet. Buraya değil de burayı tercih edebiliriz banyo dolabı için. Yerden ısıtmalı dedik. Lucky kapılar aşağıdakiyle birebir aynı boyutlarda, hemen hemen aynı boyutlarda. Giriş kattaki yatak odasıyla. Aynı boyutlarda bir yatak odası da burada. Ebeveyn odası var, oraya en son girelim. Burada da fazla vakit geçirmeyeceğim. Balkonumuz var en azından. İdeal boyutlarda bir yatak odası. Ebeveyn odasına girişte hemen sizi banyo ve elbise dolabı olarak giyinme bölümü oluşturulan alana geliyorsunuz. Hatta şuradan şunu da gösterelim. Hani yerden ısıtmanın tesisatı buraya kadar da çekilmiş. Burada bir giyinme bölümü. Yine kendine özel bir banyo bölümü arkadaşlar. Duş komple boydan boya yerini almış. Üstünde havalandırma penceresi. Lavabo evet şu kısma gelecek. Yani en azından dizaynın nasıl yapıldığını rahatlıkla görebilirsiniz. Her zaman da söylerim. Emsal olarak farklı farklı yerleri görmek her zaman avantajlıdır arkadaşlar. Yatak bölümü, en azından uyuma bölümü. Aydınlatmalar hep aynı. Bütün odalarda ve salonda hiçbir değişiklik olmamış. Düz gelmiş, L gelmiş. Klima tesisatları hazır. Burada bir adet Fransız balkonumuz var. En azından bu katın manzarası asla kapanmayacak boyutta. Aşağıda da anlattım zaten. Seyrantepe, Yeşiltepe, Zümrüttepe'nin bir kısmı. Hatta uca kadar da bakarsak Didim'in Akköy, Akkeniköy görebileceğiniz bütün manzarayı burada kavrulayabiliyorsunuz. Akbük solda kalıyor. Bir adet de burada balkon var arkadaşlar. Balkona çıkalım. Her zamanki gibi finalimizi yapalım arkadaşlar. Emsal bir villa tanıttık. Zümrüttepe'de 415 metrekare arsa içerisinde kurulmuş. Müstakil bir villa. Bence oturum anlamında güzel bir villa. Satın alabilirsiniz. Dediğim gibi arsa alıp kendiniz yapabilirsiniz ki yardımcı olmak isterim. Sadece arsa yatırım yapabilirsiniz. Alternatif çok. Fikirler bizde, kararlar sizde. Bir sonraki tanıtımda, bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.